Mercy don come out o, my people. It is not a small something o. This one dey come to our popular musician wey be Davido. Today wey be 22nd of June 2023, na im this prophet come outside say e get message for Davido concerning this im new car wey im buy, wey e just arrive few weeks ago. This is Maybach. Na im this pastor prophesy o, say make Davido listen very well. If you know Davido or you know someone close to him, just tell the person, share this video to them so they will watch and tell him the message. Better still, he can also watch the video and receive the message by himself o. According to this prophet, he say that car wey be say Davido buy, e get some kind things wey be say surround the car, and Davido need to sell that car or give the car away. No be small thing, my correct people. Well, I no go talk too much for this video because I go show una the video, make una use una korokoro eyes watch and listen with una two ears wetin this prophet talk, every wey him get to talk o concerning Davido and his new car that just arrived few weeks ago. Before I show una, my correct people, abeg make una no forget to subscribe to this channel. Yes, for this channel, I dey give una direct as e dey hot, and also hit the notification icon so whenever I post new tori, you go get the alert. To my returning subscribers, I dey salute una. I dey see una like, una comment. God bless una so much for coming back once again to support una girl and watch my video. No forget yo, my better people, make una no forget to support una girl by super thanking and super chatting me. Okay, without further toku toku, make I show una the video wey just come out today, wey this prophet e bring out to say na for Davido, Obio number one. Listen, drop your comment for the comment section. Oya, make una see am. Journey. My name is Prophet Oro Henry Bett, and the Lord gave me a prophetic word for the Nigerian popular music artist, the person of Davido. Today is Thursday, the 22nd of June, 2023. The Lord told me, he said, to tell him not to use the car he recently bought. Let him sell it, not use it. Sell it, not use it. Because the devil has planned to use the car to pull him down. God has blessed him, but the devil has planned to pull him down. Let him take note of Tuesday and Thursday. Tuesday to Thursday, Tuesday to Thursday, Tuesday and Thursday of the week. I don't know which week, but I saw something very bad. It wasn't a good thing, but he can escape it if he sells the car. He can give it out and he can sell it. Let him sell it. Sell it back. The car he recently bought, let him sell it. Let him not use it. The devil has planned to use the car to pull him down. God has plans for him. You might be thinking, "Oh, does God show interest in people like that?" I want to tell us God is love and God cares about it. God bless everyone for joining, buddy, including those you don't like. God is not man. Our prayers are with Davido, his crew, but there is sad news coming. Let him not use the car. There is sad news coming. The best way to avoid this, to avert this, is for him not to use the car he recently bought. The devil has planned to pull him down everywhere, and people be talking. We are doing our best to stand with him this season. If you care about him, share the live broadcast, share it, and tell your family and friends. Tell them to pray with him, and the message can get to those close to him, his family and friends. Let us come together, pray that God will show him mercy this season. God bless you.